Ох чаадаң атары хакас чонның кибірліг ойыннарының пірсі саналча. Пу спорт кӧрімі Олимп ойыннарына кірчетсе дее, Хакас чирінде чахсы тилібинче паза хайығ салылбинча. Аның сылтаа пілдістіг: спортнаң айғазар тиріглер уғаа аарлығлар. Андағ даа полза, ох чаадаң атар секция Асхыс аймааның Ис аалында чахсы тамырланып алған. Хакасияда пу спорт кӧрімінің пабазы Юрий Ильич Айошин полча тізе, пірдее саба полбас. Аның кӱстенізінең пӱӱл Асхыста ікі марығ тимнелген. Анда хынығ иртіріп, марығ иртіріп, пастағы марығ полған районда, пу спортивный школада, спорткомплексте. Ну, анаң сағынчабыс, оларды ӧскірерге кирек, анаң андар алдыра, соревнование кирек. Ну, ибде одырза, ниме киліспес. Анаң итчебіс открытый чемпионат Аскизского района. Пу киректе ағаа чахсы Ағбандағы тренер Иван Шевченко полысча. Ол Хызылчардаң киліп, Ағбанда пос школазын тӧстеп алған. Че спорт кӧрімін тирең істезіп, ох чаадаң атысты хакас чонның кибірліг ойыны полчатханын піліп алған. Аннаңар аны ол национальный спорт кӧрімі чіли тилідіп, пеер спорт министерствозының хайиин тартып аларға сағыстығ. Кирек чахсылап парза, арса Олимп ойыннарына даа сығып аларға чарир полар. Асхыс аймааның Асых марии ол улуғ пӧгіннің пастағы ла чардығы полча. Иргі ох чаалар, ниме, кізінің кӧңніне кірбинче, но чахсы атса, аттар ох. А піди Хызылчарзар чӧргенде кӧрчем, кічіг палаларның, кем атча, оларның прайзының наа ох чаалар. Чахсы, чапсых кӧрерге піди. Но пістің пір ле чирде полчатханда, ам харын пістің организация Ирбис азыбысхан, что адаптивный спорт, я, кем айғасча, оларға оборудование кӧместең алча, алча, анзын улуғ чахсы. И пісті, хазых кізілерді, идӧк подтягивать полчалар. Иди часхы соғаннар адалчатхан Асых марығға Асхыс аймаандағы ӱс команда, Ағбандағылар паза кинектер чыылысханнар. Турнирні тыыдыбызар ӱчӱн пеер хонҷых Тывадағыларны хығырып алғаннар. Мындағ оңдайнаң 2 кӱн ирткен марығда 80 азыра спортсмен араласхан. Оларның 60-ға чағыны Тывадағыларға киліскен. Олар ох алты спорт тузын паза пір чоннар аразындағы спорт тузын сағылғаннар. Очур Руслан 2006 чылда кинек пол парып, ох чаадаң атарнаң айғасхан. Пір чыл пазынаң Россияның піріктірілген командазына кірген. Соонаң Швейцарияда Европа чиңісчізі полып, чоннар аразындағы спорт тузы атха турысхан. Мындағ пӧзік устар парда Хакасиядағы спортсменнерге уғаа поғдархастығ пілдірген.